Okoresa. Ah, Isokoma. Na me, Oga. You decide to come for the job, right? Yes, sir. Thank you, sir. Thank you for this opportunity wey you give me. Okay, okay. Thank you, thank you, thank you. I appreciate it. Yes. By the truth and only the truth. Okay. Yes, sir. Okay. It all begin like this. Oga, no, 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 you no go understand. Oga, oh, stop making me, I no wan rush this thing o. You want, I don't know, I no go rush am. Yes. E all begin like this o. One good afternoon, because I was there. No be say I was there, 100%. I was there, Isokoma, I was there. Na all of us o, na all of us form the 36 states. Before na 35, in fact, no, before na 29 we form. So when we form 29, as e come be like say the state, the country come dey big, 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 big well well. Na we come add join o, come make am go. How many? 33. Okay, okay. We come make am go 33 from 39, we make am go 36. Will you keep quiet? So, it all started like this. No be say, you know, you understand? No be say, I don't know whether you understand. Wait, like, did you understand? No be say e just start like say no, you understand? E no just start like say e just be like something wey person don dey think tey, like e just dey think the thing yanga yanga, dey come, dey come. Oga, you say, the way you dey shake your head, I know say you dey understand me. You understand? And na now I wan talk the thing now. I wan talk am so. I wan talk am the way I stand by the truth. Na we create this 36 states. Na me dey tell you so, shu. You know say I don dey sweat sef, because I never start the story. Oga, just relax, hear me. So, Saro-Wiwa come come o, come say, my fellow colleague, Isokoma, because all of us, that time we still dey retire, 70 years old man. General, we just dey, we dey with our rank. That time sef, Abacha no know how he go take share the rank sef. He no just know. He still dey think am one kind, like, how will I share rank? How will... Oh, na the 36 state, na the way we take form 36 state, I wan tell you, I no dey rush. Just calm down, oga. If you no go, if you go, I know say you go give me the job, but if you no go give me the job, I go still tell you say I go still do the work. You no get how e dey be. Na Warri I come from na. Yes na, even Saro-Wiwa sef na my colleague na. Yes na, yes na. So as I dey talk, oga, so Saro-Wiwa o come tell me say I dey think one thing, dey think one thing o. I say, wetin you dey think na? He say, right now, e just be like say him himself no be himself. I say, how you no come take be yourself? Abi your spirit come go one side, you come dey go one side. Wetin happen? He say, right now, he want make dem share the country. I say, no, oga, na only you I dey tell o. No carry am go outside. I'm just telling you the way it happen o. No see am. So I come say, it's okay. He say, I say, okay, but Abacha, our senior colleague, he no go gree o. He come say no. He call for meeting, say make all of us come. I say, I never see the memo o. That time sef no be memo we dey use. We dey use memorandum. Oga, you know memo, no, memorandum, no be memo. Na now dem change am. Sure. Na now dem change am go memo so na. That time na memorandum we dey use, no be. Abi, you see, get one we first dey use before memorandum sef. Just think, HMO, if dem wan talk to you. That is, how e even be that time sef so? E correct. No, e was there too. You see, that time, no be say if we wan hold meeting, na HMO dem dey send, abi. E be like na one we first create before we come create memorandum. Na now we come dey do use memo so. So, because of sef that time own o, we come say, we come go the meeting. When we come reach there, oga, no be small. Say dey wise. Story, I dey talk, you say story too. No be small. When we come reach there, now Abacha come talk say, he say he dey get one feeling too, say he wan share the country. We come say, okay, you wan share the country? Come say, okay. Sarewa come kiss me, say, e come, na small, e just touch me, kick, kick, kick. Like, you dey talk to your padi now, say, like, you dey talk to your padi. Wait, you know, come kick this one, say, this, that, that, that. Na just, na me. Oh, that time sef, that man, eh, that man when he dey, wetin be this guy? This is my colleague again o. When he dey East, na him dey control East, Dangote, na him dey control East. Yes, that time na him dey, yes, yes, you know say yes, na fish, he get fish company. Yes, then Orji Uzor Kalu for, all this place, because they are so close to my heart. All of us dey together. Orji Uzor Kalu for North. Yes, he dey do cement work. So as he do finish now, everybody come like, say, man, say, no, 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 no. That thing wey I tell you so, na im dey happen so. I say, eh, na him o, no be lie o. You have to be like say, eh, e don touch him heart sef. Na him go say, as e just touch me, me I say, I come just shout, come and say, ah! Na so I shout, ah! Oh, oga, oga, wetin dey your table? No vex, no vex, na your, I just pursue am comot. So, as I say shout, na im this guy, he get, you know, I don't know whether you know Austin Eguavoen, because yes, yes, oh, yeah, Austin Eguavoen, na still our colleague that time, na him dey rule one territory that time. So now Austin Eguavoen come say, ah, that thing wey you shout, ah, so e good o. Na Sarewa come say, you know, Sarewa come say, he come use their dialect. You know say Sarewa na from Igbo. So he come say, bia, bia, bia. As he come say bia, he just talk am o. Now Abacha just say, did I hear you shout ah? As I shout, I shout ah. Na say, did I hear you say bia? Na say, I dey call her, dey call so come and say bia. Na say, in fact, from today go, they go dey call one state Abia State. You know say